Pernah dengar kucingmu mendekur saat tidur? Ada alasan menarik di balik ini. Mendekur terjadi karena getaran otot di kotak suara menciptakan suara lembut ini. Saat tidur, mendekur bisa membantu kucing merasa rileks dan bahkan mempercepat penyembuhan. Frekuensi rendah mendekur ini sangat menenangkan dan baik untuk kesehatan kucing. Ingin tahu lebih banyak fakta menarik tentang kucing? Like dan follow channel ini sekarang.